Sinibulise kwindawo ngendawo nisukeleni kuzo nibukele ingumlilo lento podcast. Mna ndinguBradumza, siku episode number 4 wale series yethu ethi Attitude of Gratitude. Akekho ke umuntu ongcono besinoyivala ngaye le series ngaphezu ko Mr. Thamsanqa Menzi. Abantu babiza ngokuba South Africa's best traffic officer, abanye bambiza ngoba number 1 traffic officer. Thina ke simbiza the people's favorite traffic officer. Masikwamkele but Nkosi mole kwamkelekile ingumlilo lento podcast. Sicela uzazise ke buthani apha ebantwini abasibukela abangakwaziyo. Okay ke but mandibulise ke ebantwini ababukele le podcast. Umnandi kuThamsanqa Menzi. Ngokuchizama ndoncenceza ndokubhorhuma ndongumlanjana. Ndizalelwa apha eBhayi, ndakhulela apha eBhayi, ndafunda apha eBhayi, ndizalelwa apha eSalamtu. Ndizalwa ngabantu abanothando, umama notata basikhulise ngothando. Nabeni basekho ke namhlanje kodwa basishela ilifa lothando phekhaya. Nathi ke ngokusishera olothando phekhaya. Yilento ibangela uba mandibe lapha namhlanje and nabantu bandithande ngale ndlela ubhuti athetha ngayo ungenxa yothando lento endiyenzayo endiyenzela abantu endithunywe ngabo. Enkosi. Enkosi kakhulu bhuti. Ugqithe ngespeed. Cela uhambe nathi kakuhle. Ukhule njani? Ukhulela phi? Nikhula nebangaphi kokwenu? Ekhaya sikhula singabantwana abahlanu kodwa mna ngowesibini. Ndimi indodana enkulu bekhona umntakwethu naye oyincamadodeni. Sikhula sibahlanu phekhaya. Sikhulela phakathi laSalamtu. Sikhuliswa ngabo bazali bethu. Besikhulisa ngolothando ke. Okay. Hayi ke uyacaca uba uyibinary ke because ayikho enye into ayibalayo ngaphandle kweSalamtu. iSalamtu ke ilapha kwaZakhele, i-main road esasitrato sakwaMasebe esisiphumele eDaku siphinde sophumele eQeqe. So umkhaya wami sisuka kwaZakhele ikasi lamakasi. Then ke ngoku abekukhuleni kwakho ukhula phaya eSalamtu, no brother no sister. Fine. Abazali basekhona? Abasekho abazali bona. Okay, ukhula kumama notata okanye ukhula kumama yedwa, tata engekho, okanye ukhula kutata yedwa, mama engekho, okanye ukhula komakazi komakhulu? Phela sibene lo Thamsanqa ke lokhuliswa ngabazali. Bobabini. Abazali bethu ke basishiye bisekunye bobabini. Sibene lo Thamsanqa ke. Yo, ayali Thamsanqa. Abantu abaninzi eSouth Africa ababazi otata, abanye mhlawumbe baswelekile ngokubebele bazi, yabo, bengakhange bafumane i-chance yospenda nabo ixesha ababazi bangabantu abanjani. Then ke ngoku apha ekukhuleni kwakho ngophi umuntu odlale indima oqonda uba ungambulela qoba wayeluncedo apha ekukhuleni kwenu? Bobabini. Komuntu wasekuhlaleni kanye isizalwane ngaphandle kwabazali kanye bingabazali bodwa oqonda uba ngaba nombulelo kubo? Uyabona ke ukwela xesha thina besikhula ngalo uyaqonda kunentetha ke udla kusetyenziswa ngabazali nophi nomzali ophehlaleni unendima ayidlalayo emntaneni. Lelo kuthiwa umzali uzalela omnye. Uyaqonda xa benalo igalelo. Uyaqonda uba ngimoshile kwestrato nabazali bakho bazawuhamba boreport ekhaya ba uThamsanqa sibone esenza into ethile. Yabo ndizawubethelwa loo nto. Yes. So umzekelo komnyaka apho ikholi katata utata wayengwele ipolisa mos. Ndingaphi eSwartkops. Yabo siyathanda sisuke elwandle sithanda ke kuyogqitha apha eSwartkops. Lapha eCarbon Black. Yeah, Carbon Black. Yes. Indlela yethu xa kuyayo ivaya ke ngokuphi eSwartkops. Yabo eSwartkops ke mos kukhona amanzana akhoyo phaya uthatha kuwo but kwabantwana abathanda utshona ngelo xesha. Yabo so lo tata ke ngoku uyikholi katata uba ungcivana undibona phaya
abuze Thamsanqa ufuna ntoni apha usemsebenzini utata akho umsebenzini Thamsanqa ufuna ntoni athi hayi tata sivele elwandle wathi okay ayikulungile akongqaki hey xa ndifika endlini kanti lo bhuti sefikile ekhaya wayiripota le nto lebo Thamsanqa ndimbone neququbelana lejomi zakhe eswabo wabuza utata uyofuna ntoni pha ndabethelwa loo nto ndithi umzali uzalela omnye uyaqonda umzali uyamqeqeshela omnye uyaqonda so ngobukho bam phayana ahamba ukuchaza yena apha ekhaya wayendikhulisa naye xa ndawo ndandingafuneki uyaqonda njengabantu ke mosibona abangamapolisa abadilishana nee-cases ezininzi ezenzingapha xa bona umntana ikholiki yakhe ebanjwa kule ndawo okanye sonzakala kule ndawo uzawuthi emyekele ntoni yabo isithetha ngale ndima ke ngoku yomnye umzali ndikhuliswe ngubani njani abazali banendima yabo nabanye abazali bebe nendima yabo abayidlalileyo ngobo bona lapha ekuhlali ngokunjalo okay then ke ngoku siya ke ngoku esikolweni ke ngoku wawufunda phi ilower primary mhlawumbi higher primary njalo njalo ilower primary yam ndiyenze eMzomtsha lower primary school kwakusathiwa lower primary school ngoku kwangathiwa primary school ndifunde khona ke ukusuka kwam khona ndofunda Aromgqadu uphuma kwam Aromgqadu ndiye ndaphumela ngaphandle ke ngoku ndofunda eQonce kuyasa ndabuya ke ngoku eyona nto yandibuyisa ke phayana eQonce ndaba frustrated because eyona nto bendiyithanda kanye ndiyithanda kakhulu umusic and wawungekho ngale ndlela ndibe ndisuka kuwo ngawapha ebhayi yabo umusic ndaqomba ndi-frustrated ke ucula nawo namhlanje namhlanje okay ucule iphathi pemculo nacula ibaritone ndiyakondatha nokondatha sometimes okay yebo so ndabuya ke ngoku ukwara mi-viola men's chorus okay abantu abayazi i-viola men's chorus bakuxelela ngam bakuxela ndayitshintsha yabo ndizawuza kuloo nto wabuya eQonce ndabuya eQonce ke ngoku yabo ndibuyiswa yiloo nto ndizodibana neviola ngo-92 ndiyibona ndikwiconcert yayo andiphambanisa loo nto leyo isawundi endayivayo ndalala nayo ndavuka ngayo ndatsho kumama ndathi mama ngoku ndizawujoyina i-viola men's chorus ndabe ndibona umama umathidala kule nto because abazali bethu ngenye ixesha ke abafuni bazikhophisa imali ndabe ndiqonda uba noba sekumnyama entle uyathanda akathandi ndiyangena and uyatshisa lo mlilo ngaphakathi uba ndifuna uba pha ndiyaxelela ndathi ndongena kwiviola it was 1993 January ngelo xesha ungena kwam kwiviola ndaziva uba ndamkelekile ndamchazela umama wayinxalenye ndikhumbula sibizele entlanganisweni ebizele entlanganisweni bhalela imbalelwano yabo sendiripotile uba mama ke akayithandi le nto uyaqona esona sizathu ke into yobana yimali ifuneka iphumile apha uyaqona wathi umfo kaMsisi makhaya wathi umyekele kum mamakho makhaya Msisi wathi umyekele kum mamakho nyhani wayapha bezintlanganiso wesa sacula phayana entlanganisweni ndambona umama uhlobo owayinemincili ngayo egcobe ngayo echwayite ngayo uyaqona ndaqombeke ndimonile umama and ke bendiyintandane ke kamama andikuphosela besithanda sonke ukulingana but bendiyintandane kamama because bendiclose kakhulu kumama uyaqona nokuba kwazi umntana uyiwathi mama ndakhawuleza ndiyaqoba ndayazi uba ikhona into endiyijongileyo ngaphaya aqoba athi umntanam nako uThamsanqa ukule nto ngoku ukuchazela utata wathi tata Brenda into endibona namhlanje zoThamsanqa wathi utata tata umntu ethanda uxoxa tata uyakwazi cula kanti le nto
ndiyamkhulu 1994 uzibonakalisa kwam ke ngoku kwiviola sise-Israel si-invayithiwe, but before si-invayithwe siya kwi-competition kwakulo nyaka international Eisteddfod, i-Rotterport International Eisteddfod eyayise-Rotterport. Saya apho singabantwana besikolo xa sisonke ngelaa xesha, kwakhondakta wena singabantwana besikolo apho sasincedwa khona, sasincedwa yi-UPE nguprofessor Van Zyl, Lionel Van Zyl. Uyabona, ngenye yento eyakubangela into yokubana le nto yomusic mayikhule ngakumbi apha kum, yabo, sotsho Rotterport safumana igold award. Khumbula sasiphefoma nekwaya yase-England, iBolster Stone yaseFinland, kusekho ke ngoku i-SADF, South African Defence Force, ne-Welsh Male Voice endizikhumbula kakuhle esasiphefoma nazo. Safumana thina igold, position 1 iBolster Stone, number 2 i-Welsh Male Voice, iFinland number 3, but thina safumana igold kuyo yonke loo nto nje umgangatho awuxhomile igold yayivelanga. Yes. So Israel yazikhangela ngenxa ye-UPE, yabhalela i-UPE yathumela ileta ukuthi kuba uprofessor wayelecturisha khona imusic, yabo. So safumaneka ngolo hlobo, sabona into entle ke phayana, sabuka la madoda agudi kwinto yase-choreography, yabo. Thina sikho gudi kule nto, but thina sinika into apha emlonyeni, sikhupha into ngomlomo, yabo. Ayikopa yonke laa nto esenziwa phaa kwi-concert yethu eyayingoSeptemba, thina siye phaa ngoJulayi, September sine-concert apha eBhayi. Yonke laa nto sasiyenza phayana yayenza yonke laa nto yatshintsha iviola, even audience yeviola yatshintsha, yabo. Kwathi kanti le nto iluthando, uyenza into ngothando, iqala ngelaa xesha, into ebendisoloko ndiyigcine ngaphakathi ndaba sikandayikhuphela ngaphandle, yile ndiyenza namhlanje apha emsebenzini.